Kwa University ya Botswana. Good evening and welcome to Botswana Tonight, Professor. Good evening to you and evening to the listeners. Yeah. Pre moneng ya tsatsi la gompieno re bua ka ditemi segolo bogolo jang ditemi di tshwana le Setswana se go tlhalosiwang jana gore mo nakong ya gompieno hela ka diphetogo tse di leng teng lehatshe ka bophara re bua ka globalization becoming smaller and smaller, becoming one big environment. Go leba ga o ka re ditlalala di nyeletse kana di setse di simolotse go nyelela gongwe re bua ka ya rona ya Setswana e re itseng le tse dingwe tse leng gore da hitlhelwa mo Botswana gore seemo sa ditemi tse mo nakong ya gompieno ka diphetogo tsotlhe tse di leng teng ka boitsanape jo nang le bone re ha kae ha re itshwantshanya le ditemi tse leng gore di ikemetse bile re itswela pelo. Go tsa go botoka gore re tlhalose ka go tshwantshanya le dipuo tse di mo mahatsheng a mangwe. Seemo sa rona mo Botswana re ko tlase mme ke seemo se e leng gore se irulwe ke gore re le Batswana re le puo re le thuto re ne ra ska ra tsenya leitlho mo dipuong tsa rona gore re di tlhabola re bile re di sireletsa jang mo bogologolong mo dingwageng tsa bo 1980 tsa bo 1990 go ne gona le motlhala o tlhamaletseng gore Setswana bogolo jang Setswana se sirelediwa jang se tlhabololwa jang se kwalwa jang se bua jang se somarelwa jang ha dingwaga ntse ditla re be re simola jaanong ke belela gore re tsena ke kwatselo re simola re akanya gore nya go tsa re ka tswalla hela re sena re sa tlhokomele puo ya rona le mo go kwaleng re simola re sa se kwale sentle re sa se tlhokomele ha o tshwantshanya le Afrika Borwa go na le lekgotla le le tlhomilweng le le tlhokometseng dipuo lekgotla le le tlhokometse gore puo ya bone ya Setswana ya Sezulu ya tse di harologane tsa Sevenda jalo di kwalwa jang ebile di somarelwa jang ga bo ga tlhongwa makalana a kwalang dithanodi le ditlhalosi gore dictionaries tse e leng gore ke tsa monolingual ke language e le nngwe hela kgotsa dipuo tse pedi gore makalana ke one a tla tlhokomelang dipuo tsa rona se re se dira mo Botswana ke gore ngwaga le ngwaga ka February ra kopana ra re itumella tsatsi la ditemi mme ga ra tse dikgato tsa gore re bone gore re ka ditlhabolla yang ra di sireletsa jang ra di kwala ra re se kala ka se kwalwa jana ga se kwalwe jana go kwala ka TJ ga go kwalwe ka CH mme ra tlhomamisa gore go kwalwa hela jaaka mokwalo o tlhomameng so se mma ke sone se leng gore mo Botswana bogolo jang mo lehatsheng la rona re saletse ko morago ka sone re setse re sa tlhokomele mokwalo ga re tlhokomele puo ga re tlhokomele le tlotlo gore puo e re somarela jang kgotsa gongwe ga re bua ka Setswana go na le ba e leng gore o tla ra motho re go mong ga se Setswana ba ro batla ke bua Sengwato kana gore go mong ga se Setswana ba re nya wena o batla ke bua jaaka batho ba go Borwa gore jaanong ga re bua ka Setswana jaaka o bua gore se kwalwa jang se buiwa jang tsone di kgantsa gore kana me Setswana it's not monolithic motho a ka rialo gore jaanong wena ka boitsanape ba gago mo go yone kganyeng re se re be re ikomaranyaneng ga re re puo ya Setswana e bua jana se kwalwa jana re ra eng re lebile eng ka gore go na le ba hurutsi go na le ba tawana go na le ba khatla go na le ba ngwaketsi re harologane mme rotlhe ra re bua Setswana go mo gantsi go bua ke batho ba sa ithuteleng dipuo gantsi go irwa ke batho ba e leng gore ga ise ba ithutele dipuo mme ba tsaya megopolo ya batho ba buang go na le ba itse ba dipuo ke gore a re tsele ha tshela Botswana go na le motho go na le Botswana ko Bokone go na le Botswana ko Borwa le ko Bophirima jalo mme ke ntse ke Botswana go na le di-dialects kgotsa ditengwana tsa Setswana ka go harologana ga gona molao o kganelang gore re bue Setswana ka go harologana mme go na le melawana ya mopeleto gore puo e kwalwa jana ha re tla mo mokwalong re kwala re re TS re be re rwesa re re ntša akere ga re re NTJ re be re re A so se se dira gore lokwalo ga lo kwadilwe ko Serwe lo kgone go go balwa ko Kimberley gore ke se re se dumalaneng ke mokwalo o dumalanweng mme ga re tla mo go bueng
ha o le mo wa kitse nya o khona gore o re sekhaka a kere ha o le mo ngwato o khona gore bo re nya nna ke na le poisana ha o le mokhatla gore ke mmolo Peter ke gore re supa gore go na le variation ya Setswana mo ga se bothata se re se dumalanang ke gore le ha re bua ka go harologana mokhatla re ge ha re tla go kwala go na le an agreed orthography mokgwa wa go kwala puo gore go tswa hela go tsana go Kimberley ha re bua ka Setswana re se ka re bua ka Botswana re bua ka puo ka bophara go tswa ga go Zimbabwe go go Namibia go go Africa Borwa go na le ka ha Setswana re dumalanang gore se kwala ka teng le sekgwa go ntse hela ya re dumalane professor re le bomang so there is a team ya ba itsana be ba dipuo go gore go na le linguist batho ba ditetseng dipuo gore modumo o kwalwa jana modumo o kwalwa jana ke re tsana mo medumo jana ya puo re be re nna le lokwalo lokwalo lo le bidwa go te mokwalo o lo la mengwa Setswana lo teng le teng mo pusong gape go na le mokwalo o e leng gore ke ka ha re kwalang ka teng le teng ka Setswana le teng ka sekgalagadi le teng ka sekalaka le ka sekgwa go teng gore go kwalwa jana a kere le ka sekgwa ga o ka ke wa kwala hela jaaka o rata gore nna ha go te thumb ga ke utlwe modumo o mongwe yana ke tla peleta yaka ke rata go na le ka ha le gore go dumalane gore ba itsana ba puo ba re go kwalwa jana mme gongwe motho a ka batla go itse gore mo nakong ya gompieno jaanong o buile ka thuto gore go na le nako e le leng gore o ka re ne re setse morago gore go kwala yang go netefatsa gore dio di tsamaya sentle motho a batla go itse gore mo nakong ya gompieno gongwe re dirisa ntlokgaso e tshwana le ye re dirisa di-radio tsa rona le tse dingwe botlhokwa ja tsone mo go netefatseng gore ka yone tumelano eo ya baitsana peo gore dipuo tsa rona ra di somarela re di kwala jaaka di tshwanetse go kwalwa re bua jaaka go tshwanetse gore go buiwe ke eng ebile mo nakong ya gompieno ka leitlho la gago re ha kae batho ba ngongorega bagasi bontsi ya bona ha re tshwantsana le ba bogologolo ga ba rutwe thata ka puo ba rutwa thata ka go bega dikgang gore ha o bega dikgang o bega jana o botsa jana o tshwanetse gore o eme jana ha go tla mo puong bontsi ya bagasi ga ba rutwe molodi wa puo e kile ano ba le teng bogologolo ne go na le borrere ba one mo kodi go na le ba bangwe ba ka buiwa ba bane ba le teng garare mongwe le mongwe o teng ga anonoa rare ntlokgaso e tshwana le e tshwanetse gore e ne le lekana la dipuo mme e bereka le University ya Botswana e bereka le baitsanape bogologolo ne go na le borrakgasa ba ne ba na le ofisi gone kwano gore ba gakolole ka dintlha tsa puo ka jalo ha lekalana le le gasang jaaka Radio Botswana jaaka bo BTV ha le sa tlhokomele puo le shakgatsa Batswana ka gore ba lebeletse bare batho ba ga ba dirise puo jaaka re itse e tshwanetse gore dirisiwa ka teng e be ba lela ba sa itse gore ba ka ikuela go go mang ka gore ga gona le khota le le tlhomileng le le katileng puo ka jalo re tshwanetse gore re nya ba ga itse bo maitsanape ba teng ba e leng gore go ka no go tloga go bone gote ba ga itse re le ba lebiseng se se tona gape se tlhokagalang ke mo re go bitsang re a style guide BBC na le go mo le ba le bantsi mo e leng gore e supa gore ha re tla mo dipalong re di bitsang ha re tla go bua re bua jang ga re rese ra rese dio tse di botlhokwa go thusa bogolo ba e leng gore ba basha e ga be le gone ba hirwang go tla go gasa dikgang mme potso e nne professor o tlogetse gore mme gone ka gore Setswana ke Setswana hela re se bua mo ga borone e be re tsamara go Kimberley go Africa Borwa gongwe le mahatshe a mangwe re ba pile le one go na le Batswana gone ka kom ha re tsana mo mahatsheng go godimo kwa Setswana ha seo ke haile se kae tota keng re tshwanetse go sala kganye morago ka gore go na le sekgowa go na le sefora le diteme tse dingwe botlhokwa ja go somarela teme e keng botlhokwa jwa teme Mike sa ntlha ke go ika ke gore identity le ha ibile o ka bua sekgwa wa sentsha ka dinko o nna o ntse o le Motswana ke lone lo tsholo go la ntlha mo khumong ya puo gape go na le kitso ya melemo go na le kitso ya maitseo ya go itshwara go na le kitso e ntsi e mo puong ya gore ha re le Batswana re itlotla jang ke gore ga se mo re bitsang re communication only
it's more than that ha go godisa bana gore go itshola go aga a community go mo puong ha o tswa mo tla khila le gore le ka ileng gore re tsana ka teano re khilano re sena tlotla go sa itse go tio ke mogolo ke mang yo o buisiwa jang ke ka gore modi wa dilo tse re di latlhile e leng puo so ga se hela go buisana ka puo mme mo nakong ya gompieno re bua gore kana mme se re ka se somarela ka maranyane a AI potso e nne gore kana mme AI le one gape ga se dio tsa rona le ha ile gore re na le batlhalehi ka go harologana go le gantsi dio tse re di tsaya ko mahatsheng a komosi di kwadilwe ka diteme tsa bone re dirisa jang one maranyane a jaanong go netefatsa gore re somarela diteme tsa rona kana re tsosolosa diteme tsa rona ka go harologana ga tsona maranyane a botlhokwa thata ke gore re simolola mo dikhomphutareng gantsi batho ba tsiediwa ke gore AI ke ke gore go tsawa dikhomputara di rutwa puo di rutwa botlhale gore e re ha o di botsa potso kgotsa o di hataelo di be di kgona go dira jaaka o batla jaanong re tshwanetse re le baitsana ebile metiro e maesa le simologa ka 2010 ha bangwe ba ka gakologalo ne ra ira Google ya Setswana re ntse re tsweletse mo go lekang go ruta maranyane gore puo ya Setswana e bereka jana batlhali ba bangwe ba tshwanetse gore ba e rute gore yana ha re tsana mo sekalakeng se bereka jana ha re tsana mo sekgalagading se bereka jana gore re ka moso o tsena gore ranola le boko le o le ranolele mo sekgalagading e le be le dira go mo mma go thusa go somarela kitso ka moso le yone o kgona go ithuta ka one maranyane o kgona go raya maranyane a gore ntlhamela le boko ka o dirisa one maranyane ka kgalagadi le be maranyane a dira botlhale jo bo tsweletse go rutuntsha dikhomputara gore di ka itse jang go bua puo ya rona gore di itse gore go mo ke le hoko di itse gore go mo ke le dirimo hela jalo botlhale jo go university ya Botswana ga re no se re tshwaragana le bakaoleng ba rona go bo Potchefstroom university ya Bokone Bophirima gore dilo tse gore mo gongwe re ha utlwa ya re mongwa bua ebe computer e kwala se o se bua gore mo go teng speech to text and text to speech matlhale a mmake wana a leng gore a tla ira gore ka mo nako yo kusone ebe di computer tsa rona di kgona go bua Setswana di kgona go opela dipina tsa Setswana e le computer e bo e raela gore nkwalla pina ka lorato nkwalla pina ka dikgahela e be e dira o bua jalo gore ke tiro e tsweletse mme jaaka ke ne ke tlhalosa kgantelo go le gantsi tsone dikhomputara tse kana ga se gore ke tsa rona le one maranyana ga se gore ke a rona lona le ba itsanape ba puo a gona le ba matlhale ba ileng gore le kgolagantse le bone gore e re ha ba dira jana e be le gore ba dira ba itse gore mme kana re na le diteme segolobogolo jang gongwe re bua Setswana jaaka re bua ka Setswana gompieno Batswana ba botlhale gompieno we have been funded by SIPA ke go ha se kae to digitize the dictionary tsa Setswana mme re bereka le baitsana ba di-computer scientist e le bana ba Batswana ba ba itseng go ira gore maranyana a sentse re tla re bolla ngwaga o ya hihing a ile gore ha wa neela artificial intelligence wa neela a paragraph ya ranolela gore go tswa mo Setswana go ya go Sekgweng ha wa neela dictionary hela ya Setswana e le nosi hela ya Setswana e kgona go etsa hela e be e ranolela yotlhe e ira ya Sekgowa dilo tse di irwa ke bana ba rona re se ka ra banyatsa re na le batho ba ba nonogileng mo kitsong ya dikhomputara ba ileng gore ba eteletse tiro e pele ba bereka le rona mme gape go na le a field ye o dirang go te computational linguistics ke gore e kopantseng boitseanape jwa dipuo le boitseanape jwa dikhomputara ke jone jo e leng gore ra bo dirisa go dira tiro e mma one maranyana a artificial intelligence prof go na le ba itleng gore mo nakong ya gompieno ba itumelela jaaka o bua a tlhogatsa dilo a ntsha maduo ka bohego go na le ba buang jalo gore mme kana na le bodiphatsa ja teng ha re bua bodiphatsa bo bo ka nnang teng le gore ka gore ke dilo tse re setse re di itse lo dira jang go netefatsa gore le hokotsa sepela se leng gore e ka nna selabe mo go dirise maranyane ya le go ranola le go tsosolosa puo ya Setswana mathata a mantsi ka maranyane a artificial intelligence gompieno ke gore mo baneng ba sekolo ha o le morutabana wa neela ngwana tiro gore tsamaya ngwana ka o ye go nkwalla tlhamo a kere e ka nnang mahokwana 500 ngwana o tsenya hela mo a be computer a e mo direla
ne le bothata ke re la ntlha ha di-calculatora di tsena o ha ngwana homework se se ke kgwetlho e tona a ke ka sekgwa a ke ka Setswana ke nngwe ya dikgwetlho tse e leng gore gompieno ga ise go bone tharabololo ya teng barutabana ka jalo ba kopiwa gore ba se ka ba ha bana tiro ya ko gae e leng gore e ka rarabololwa motlhogo ngwana a sa kgone go itshidila boboko gore yaanong ga gote ba itlhamele bogolo ba dire tiro e mo sekolong e seng ba le ko gae mo maranyaneng ke dingwe tsa dikgwetlho tse e seng di rarabololwe mo botlhaming gore yaanong go ka nna ga helela go bolaya botlhami batho ba sa tlhole ba itse go itlhamela dipina ba itlhamela dibuka yaka e tle re itse dipadi batho ba tsenyela gote nkwalela polelo e kana e be khomputara e mo direla ke yone kgwetlho e tona e leng gore le ga se ke bophara ga ise e kgone go rarabololwa go tswebe nna gone gape gore jaaka o bua ka yone tiro e tona e le dirang seabe sa morahi sa setšhaba mo gone ka gore teme yone ke ya bone ditso ke tsa bone ke eng mo gone tiro e tona e le dirang tota ga re ka kry-a ira sepe ko ntleng ga morahi kana kitso e mo bathong ke gore re tsaya mahoko mo morahing re setse re dira ditlhotlhomiso sekai ka dirwe tsa dikgomo kitso e re e tsaya mo morahing bagolo ra setse re ba botsa dipotso e be e le bone ba ka re gang botlhalejo jo e reng ka moso e tla re o botsa gore dirwe tsa kgomo ke eng e be khomputara e kgonang go bolelela e le gore re tswa go tsaya mo go bone bagolo Professor Thapelo o tlogetse ka maswabi nako ke yone e sa re emang sentle gongwe ka garela hela ka botlhokwa ja maranyane a mo go somareleng diteme tsa rona ke batla go garela ka gore re tshwanetse gore re itse gore ditlhotlhomiso di tsweletse tsa go leka go tsenya dipuo tsa rona mo maranyaneng a dikhomputara artificial intelligence mme tiro e tlhoka thotloetso bogolo jang mo pusong le mo dikomponeng ka go harologana gore tiro e tswelele ke yone kgangkgolo matsi ra go leboga re buisana jalo le Professor Thapelo o tlogetswe yo e leng moitseanape wa diteme mme ebile gape e le motlhatlhelela dithuto kwa yunibesithing ya Botswana a bua le rona ka tshomarelo ya diteme tsa rona mme go dirisiwa maranyane a AI Benson Phuthego ba latela ka dikgang tsa nako ya bosupa ga se tshola ke gore ke keletso ya me gore Batswana ba ineele mo thapelong ka gore seemo se re le mo go sone gompieno ke se se sa tlhaloganyesegeng tsotlhe fela ke tse di sa tlhaloganyesegeng mo go rona re le bagolo le mo go bone banana go lebega gore gone mo gore ba kala malwetse a palela le dingaka jaanong mme keletso ya me ke gore go tloga ga mo boipusong re le Batswana rotlhe mo pusong e ntšha re thae ka thapelo re tsene mo thapelo re ikatametseng go modimo gongwe re sepetse go gongwe ka ga re sa mo itumedisang ka teng mme gongwe jaanong ga re ka ra thaya puso e ntšha ena ka motheo wa gagwe go tla diragala gore o tla re itshwarela ebile o tla re goga go a pele ebile o tla re tshubela lesedi itumetse tota